Básicamente me antojé de comer comida de mi tierra, de Ocaña, entonces voy a ir a comprar unos hermosos tamales. Me parecieron a buen precio. Afortunadamente no está tan lejos de la casa. Aproveché para sacar la consentida. Sigan mis queridos viejecillos. Hace un par de meses pues tuve también algo de inconvenientes con el tema de la cámara. La montura que tenía en el casco pues era bastante insegura, entonces tenía algo de miedo porque sentía que la cámara iba a salir volando. Y aparte el ángulo de visión en la cámara apuntaba demasiado hacia abajo. Entonces pues nada, este tiempo estuve trabajándole un poquito a eso, queriendo mejorar pues todos esos detalles, como para poder traer videos de calidad de motovlog, compartiendo pues cada una de las experiencias a donde salga a rodar. Ahorita estoy en varios grupos, entonces yo creo que en los próximos meses pues se vendrán muchos videos con cada uno de los grupos y muchas risas con ellos. Algunos grupos son un poco celosos, ¿no? Ponen de regla que no se puede salir con otros grupos, pero pues realmente a mí me vale pito. Yo salgo con todo el mundo porque pues mi pasión termina siendo esa. Más allá de que la pasión sea la moto, yo siento que la pasión es la libertad de poder salir cuando uno quiera, donde uno quiera, y sin tener que bajarse de medio sueldo por haber querido salir.